Küçük olanlar. Oy, oy atlaklar. Gördün mü az atladı? Bir hafta olur. Bir hafta olur. Gel, gel, mah, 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 mah. Mah, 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 mah. Gel, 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 gel. Ой, назло сенен ойнайлар. Ой, анда бештіне. Бір, екі, үч, дорт, беш. Кордам, бес башқа беренге қара айтылы. Ән күшу ауыл. Ауылар екі дене екзелер. Екі дене доғда анасы. Мұн ауысы ән күшу. Ага. А бу хаверинги да хачык. А бу огланчык, бах назар огланчык, бах. Бір афта олара, бір афта. А у бірлере уч кун. Ага. А бу балабан сына. У анасы олара. Хана хазым көместе таудихлар қозлай. Хана назын таудихлары. Бақ нас таудихлар бізе. Таудихлар чоқ. Там тауқылар не қозылай? Немірта. Ахана қоразы бар мұнда? Қораз. Оң айын балабан сөйл. Анасы істе тауқылар мұнда сенде бар? Менде бар хавиренге, қара хавиренге не оныңда бар. Аха. Бияз бардан. Сер, үл ренге, қара сөйлері бардан. Көместеч сауқылар чығы бізде өре? Е, бәнші птерлер бар. Аңында. Баба. Ау. Мен әкәрі, ана мәдері. Сауқылар қосыласа, емұрттағында мен чіптей чықай. Оле. Ну, вы же ашаем темрта у нечипте? Йох, а нас отрса таучих. Игр мы дёрткун. Сон таух. Сон чипчелый. Игр мы дёрткун дел. А та нас отрмаса емрта ларнулся не. Таух. Чипчелый мой. Емрта бы зашаях. Ну, лехазан.